Eyvallah abim benim. Sertçava, sertsereme. Hayırdır oğlum? Böyle sürekli işte nasılsın? İyisin, hoşsun. Bir isteğim var. Saatten beri seninle konuşuyor, sen bizi dinlemiyorsun. Bir tane abi vardı Rizeli, sürekli arıyordu. La Kara Uşak sen neredesin? Ya şarkıları falan öğretiyorlardı. O gidiyor Karadeniz. Sardı dört yanımızı, ander kalsın sevdalık, o şarkı vardı ya. Böyle akıcı konuştuğunu anladıkları zamanda da böyle yüzlerinde böyle bir vatan gülüşü var. Vay hemşerim diyor. Hani derler ya, seni işte İstanbul Boğazı'nda değil Ankara yazında sevmişim seni. Mesela bizde kız evlenmeden 2 ay öncesine kadar artık bakıma giriyor. Veya erkek et yediriliyor. Bir Müslümanın başka bir sosyal medyada da sesi olmalı. En sevdiğim ayetlerden bir tanesi de وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَسَعَى İnsan ancak çalıştığını karşılığını alır. Ve Hayal Hanım gerçekten bunu böyle real hayatta bunu gösteriyor. Ben Abdurrahman Abdülcebbar, Cibuti'den 2017'de Türkiye'ye gelmiştim. Uluslararası İmam Hatip mezunuyum. Kaç dil biliyorsunuz? 5. Türkçe, İngilizce, Fransızca, Arapça, Somalice. Öğrenince şaşırdığın Türkçe cümle oldu mu? Böyle ayağını yorganına göre uzat. Daha çok böyle tekerlemeler daha zor. Sarımsak mı saklasak, sarımsak mı saklasak gibisinden o biraz zor. Gülme komşuna gelir başına gibisi. Ha, paşa gönlüm vardı da. Ha, paşa gönlüm nasıl isterse. O şey var, perfect olan hani böyle. İşte giden gitmiştir, gittiği gün gitmiştir gibisinden. İstanbullular ve Ankaralılar arasında konuşma dili farkı var mı? Ondan bahsetmek ister misin? Ben hani böyle Ankara'dakilerle de anlaşıyorum ama şeyi tam anlayamıyorum. Öyle Ege, işte ne yaptın gari? Orayı ben anlayamıyorum. Hani böyle çok hızlı konuşuyorlar ve hani böyle sadece sondaki gariyi anlayabiliyorsun. O gari herhalde bir virgül müdür yani bilmiyorum ama Ankara'dakiler biraz daha memur gibiler, böyle herkes memur. Hani sabah 8, akşam 5. Diyarbakır... Oğlum sen benim dediğimi niye yapmışsın oğlum? Saatten beri seninle konuşuyor, sen bizi dinlemiyorsun. Hayırdır oğlum? Böyle sürekli işte veya işte ilk geldiğinde merhaba Bremen, nasılsın, iyisin, hoşsun. Bir isteğim var. Eyvallah abim benim, sertçava, sertsereme. Böyle konuşuyorlar ya. Diyarbakır şivesini nereden öğrendin? Arkadaşlarımdan ya. Üniversitedeki arkadaşlarımdan çoğu. Karadeniz. Karauşak. Karadeniz. Öyle mi diyorlar? Evet. Ne diyorlar? Karauşak. Çapraz bağlar yırtıldı. Sakatlanmadan önce sürekli böyle Rizeli abilerle oynuyordu. Sürekli benim gelmediğim günleri bir tane abi vardı Rizeli, sürekli arıyordu. La Kara Uşak sen neredesin? Ya şarkıları falan öğretiyorlardı. O gidiyor Karadeniz. Sardı dört yanımızı, ander kalsın sevdalık, o şarkı vardı ya. Ben bilmiyorum ama ben Trabzon'da. Ander kalsın sevdalık, koy olacak canımızı. O gidiyor Karadeniz şarkısı vardı ya, bilmiyor musun? Nasıl bilmezsin ya, çok Karadenizler onu biliyor ya. Türkiye'de en soğuk şehir neresi? Oo, Ankara. Ankara ayazı da bir başkadır şimdi. Ankara ayazı yani gerçekten iliklerine kadar hissediyorsun o soğuğu. Hani derler ya, seni işte İstanbul Boğazı'nda değil Ankara ayazında sevmişim seni. Türkiye'de seni en çok zorlayan şey neydi? Yemekler vardı, bir de hava. Havasını bir yere kadar şey yaparsın, kurtulabilirsin. Hani işte çift çorap mı giyersin veya işte içlikle mi çıkarsın? Bir yere kadar kurtarırsın, yemeklerdi. Çünkü kahvaltı kültürü Türkiye'de gerçekten bizden çok değişik ya. Kahvaltı kültürü bizimkinden çok çok zengin. Çünkü bizde ciğer var, bir de anjera var, bir de sütlü çay. Normal çay yani bu Türkiye'deki çay gibi değil de bizimki biraz daha sütlü çay oluyor. Dilini bilmediğin bir ülkeye gelmek nasıl bir duygu? O zaman da zaten en büyük sıkıntı o zaman da başladı ya. Bir şey isteyip isteyememek. Hani çünkü o kilit kelimeyi bilmiyorsun. 40 liralık bir malzeme aldım. Adama 50 lira verdim. Yanlış hesapladı. 10 liramı isteyememek. Hani tartışacağız ama hani hangi dille tartışacağız? Abi benim 10 liram vardı da bunlar 40 lira tuttu. Benim işte 10 lira olması gerekiyor. Ramazan ayındayız. Markete gitmişim. Bütün eşyaları koymuş. Sadece şey diyemedim ben de. İşte o zamanda da poşet yeni şey olmuştu. Ücretli olmaya başlamıştı. O poşeti aklıma gelmedi. Bir de dedim ya boş ver artık şimdi bir şey alabilir miyim? Hani bir de sıra var. Millet kızar bana şimdi bağırır. Bu gerçek yerinde değil abi, dövülmeyeyim burada. Ben direkt eşyalarımı oradan böyle alıp gittim. O mesela sadece poşet kelimesini unuttuğumdan dolayı. Bir yere kahvaltıya gitten sucuklu yumurta istemişsin. O sucuklu yumurtayı abi yumurta az pişsin. Ama az piştiğini nasıl söyleyeceksin işte. Adam işte istediğine göre yiyeceksin o gün. Artık sen istediğin değil de o pişiren abinin istediği şekilde yiyeceksin. Çünkü o kilit kelimeleri bilmediğin sürece hiçbir şekilde olmuyor. Bu şekildeki çayı ilk kez Türkiye'de mi içtin? He, evet. Ve zaten ben ilk başta şekerli kullanıyordum. Şu anda da görüyorsunuz şekeri yok. Şu an şekersizden devam. Yani günde olmasa dozu olmuyor. Bir Erzurumlardan bir farkım yok.
En sevdiğin yemekler hangileri? Sıralar mısın? Mantı, 8, lahmacun, 6, içli köfte, 2. Adana, Şey koymaz olaydık ya. 3, sarma, 5, kuru fasulye pilav, 7. İskender, Oo 1. kokoreç. Kokoreçte 4 mü oluyor? Evet evet. Tatlılar zaten konuşulmaz. Tatlılar çünkü bizimkilerden de çok çok üstün. En sevdiğin tatlı? Triliçe. Baklava sever misin? Olmaz olur mu ya? Baklava harbi güzel. Yani fıstıklı baklavalar, işte sütlaç. Bunlar hani Türkiye'de böyle çok basic geliyor değil mi size? Hani böyle sütlaç ama gerçekten bunlar güzel. Hani çünkü sıradanlaştı sizde. Yani çünkü burada doğup büyüdüğünüz için şey diyorsunuz. Ya işte triliçe de Aynen. çok abartmaya gerek yok. Döner bizde yok mesela. Yani en garip şeylerden bir tanesi döner ya. Döner abi yani standart döner ama döneri yok işte. Türkçe konuştuğun zaman şaşıranlar oluyor mu? Ya şu an gelirken en son şu an geldim ya. Oradaki abi taksiye bindiğim zaman abi şey yapıyor işte. Where are you from? Hani nerelisin? Burada bir de heceliyor senin için. Ha, belki anlamayabilirsin. Tane tane konuşmaya çalışıyor. Hani dedim dayı işte rahat olabilirsin ya. İstediğin kadar konuşabilirsin. Veya bazıları işte böyle akıcı konuştuğunu anladıkları zamanda da böyle yüzlerinde böyle bir vatan gülüşü var. Vay hemşerim diyor. Türkiye'de bir şeyi değiştirebilecek olsan ne olurdu? Evet. Çok agresifler ya bazıları. Gerçekten. Çok böyle sinirli adamım. Okey. Sonra çok böyle hızlı patlama. Sabahtan beri buradayız siz. O işte o geçişler çok hızlı oluyor. Türk kahvesini sever misin? Üstüne kondurmam. Sade. Türkiye'de sanki böyle ya şuraya bir bakar mısınız abi Allah aşkına yani. Şu bile bir dizaynı var ya. Yani şunu bile baksanıza şuraya. Yani şunu bile bir dizaynı var. Türk kahvesindeki var olan o lokumu, suyu da bunun bir adabı mıdır? Bir dizaynı. Türk denilince aklına ilk ne geliyor? İslamiyet. Müslümanlığın son kalesi şu an burası. Kültür. Gerçekten. Ha, Mezopotamya var bir kere ya. Medeniyetin beşiğidir. Buraya ilk geldiğinde dikkatini çeken şey neydi? Ha, herkesin birbirine abi demesi. Yani küçük de büyüğe abi diyor, büyük de küçüğe abi diyor. Evet. Yaş fark etmeksizin işte hürmetten dolayı büyük ihtimalle herkes herkesi işte abi uzaktan olsan da böyle yapması işte şu. Hani bunlara gerçekten hani iyi anlamda benim dikkatimi çeken şeylerden olmuştu. Türkiye'de utandığın bir olay oldu mu? Yani bir hocaya terbiyesiz demişliğim var ilk böyle Türkçe öğrenirken. Hoca işte şey öğretiyordu bize. Gözlüklü, gözlüksüz. Saçlı, saçsız. Ben de işte terbiyeli, terbiyesiz. Ben de yanlış anladım. Hocaya şey demek istiyordum. Hocam siz çok terbiyelisiniz. Ama dedim ki hocaya siz çok terbiyesizsiniz. Hoca bana işte şey dedi. Ya bu şekilde kullanılmıyor. Terbiyeli, terbiyesiz. Hoca da gerçekten çok anlaşılıydı. Hani anladı. Tavuklara marinasyon işlemi yapıldığında terbiye verilmiş oluyor bize. Bizde böyle deniyor. Böyle terbiyeli tavuk. Evet. Hangisi terbiyesiz tavuk oluyor? İşte olsun. Osu olmayan Bize öyle diyor. Okey. Onu bilmiyordum mesela. Başından geçen ilginç olaylar var mı? Bir keresinde şey vardı. Yurttayız. Yemek sipariş ettik. Kurye çocuk vardı. Kuryeci geldi. Benim hiç böyle aklımın ucundan geçmezdi. Çocuk beni şeyle gördü. O bizim Türkiye'de böyle etek gibi görülüyor da bizim kültür elbiselerimizde Somali kültür elbisesinde vardı. Altında bana şey dedi işte. Sen Somali misin? Ama bunu sorarken de Somalice soruyor. Ha, Somali Matay diyor bana. Dedim dur ya. Dur babam dedim hani sen Somalice konuşacak adam değilsin. Hani senin tipin de belli Somali değilsin. Hani sen nereden öğrendin Türkçeyi? Babası Somali'ye gidip geliyormuş. O da kendisi işte birkaç kere Somali'ye gidip geldi. Kaldı ki işte şey soruyor bana. Kimlerdensin? Dedim ya dur dedim. Sen çok hızlı gidiyorsun. Bunları sen nereden öğrendin? Normalde dedim hani Türk birisini bana sorması Somaliler dedim hani bazıları bunları bilmez. Çünkü dedim Cibuti'ne geliyorum dedi sen kimlerdensin? Dedim söylesem kimleri tanıyorsun? Baktım böyle bazılarını tanıyor. Cibuti'deki böyle üsttekileri böyle birilerini tanıyor dedim. Vay be dedim. Öyle garipti ve Somalice biliyor. Hiç pes edip geri dönmeyi düşündün mü? Vardı ya o ilk günler. Babam sağ olasın babam şey yaptı ya. Yoksa gidecektim. Yani dedim ben yapamıyorum buradaki yemeklerle havasından. Babam şey dedi ya ölmeyeceksin çok fazla şikayet etme yani
Yani bizde de çok şikayet etmek erkeklere düşmez ya. Yani dedi sen erkeksin ve sen başarmak zorundasın. O yüzden dedi şikayet etmene gerek yok. Ben zaten seni bir daha yani şey yapmayacağım. Yani Cibuti'de barındırmam seni eğer geri dönersen. Ona gel. Tehdit ediyor. Evet yani tehdit ediyor gerçekten. Diyor hani ben seni Cibuti'de barındırmayacağım. Hani Türkiye'de yapmadın. Ya gelip ne diyeceksin buradaki insanlara? Hani ben başaramadım mı, yapamadım mı diyeceksin yani. Ve hani neyi başaramadın? İşte havasından dolayı. Ya bütün dünya soğuk yani Cibuti dışında. Yani bir süre sonra alışmak zorundasın. Okey yani şu küçük bu bir bahane değil işte. Yapmak zorundasın, başarmak zorundasın. Türkiye'de İslam beklediğin, araştırdığın gibi mi çıktı? Daha iyiydi ya. Yani bizde sünnetler bu kadar sık kılınmaz. Hani ister toplumun ya %40'ı %50 kılar ya kılmaz. Ama burada sanki böyle bir farzmış gibi. Hani farzla sünnetin arasında herhangi bir şey yok. Hani affı yoktu Türkiye'de. Bizde ister işte direkt 4 rekat kılar gider. Ama Türkiye'de böyle bir şey yok. Hani kültür bu şekilde şey yapıldı. Bir de bir askeri bir yapı olduğu için Türkiye'de herkes böyle aynı anda sünnete kalkar. Aynı anda işte farz. Ondan sonra işte namazdan sonra imam selavatı getirir. Ondan sonra direkt herkes işte son 4 rekatı kılar veya bazıları kılmaz. Dini yaşama konusunda herhangi bir zorluk çektiğimi hatırlamıyorum gerçekten. Afrika'da garip gelenekleriniz var mı? Mesela bizde işte kız evlenmeden bir işte 2 ay öncesine kadar artık bakıma giriyor. Veya erkek et yediriliyor. Evlenmedim. Evet. Bir 2 ay öncesine kadar full böyle et ve hatta evlenmeden bir 2 gün öncesinde kız ise annesi, erkekse babasıyla ikili konuşmalar var ve bunlar gerçekten uzun sürüyor. Yani ben kendi abimi gördüm işte babam böyle sürekli böyle tavsiyeler veriyordu işte karşıdaki kişi senin anandır, senin işte kız kardeşindir, senin işte eşindir. Bunu bazı zamanlar babası olman gerekecek. Böyle 2 saat sürecek bir konuşma var. Yani karşıdakini her gün sana yemek yapmak zorunda değil. Hastalandığı günü senin mutfakta yemek yapman gerekecek. Sinirlendiği zaman yani sırf sen erkeksin diye sesini de daha yüksek çıkartmak zorunda değilsin. Karşıdaki de insan olduğu için. Böyle 2 saat sürecek bir şey var. Hani bir konuşma var. Evet. Mesela farz edelim ki sen bugün evlendin. Evlenen kişi arkadaşlarına böyle sırtına vurur. Evet. Sırtına vurur der ki sıradaki sen olasın. Ha. Böyle 4-5 arkadaşı gelir der ki ya sıra benim ya bir vursana. Öyle sırtın üst tarafına böyle sert vurur der ki işte sıradaki sen olasın. Diyelim ki işte sizde mesela ölüleri imamlar falan şey yapıyor değil mi? Yıkıyor. Tabii. Bizde kendi ailesi yıkar. Bizde gazlar sistemi yok işte. Kendi yıkamak zorunda. Evet. Herkes kendisi. Kimsesi yok. Oo, kimsesi yoksa komşular. O yüzden toplum dayanışması bizde daha çok. Hala böyle eski komşu kültürü var. Rezidanslar Evet. olunca. Ya o bizde gerçekten daha çok. Mesela işte bizim komşumuz gelip de bizden bir patates aldığını hatırlıyorum. Evet bir tane patates ya. İşte normalde 4 tane kesmesi lazımdı. 3 tane evde vardı. Bir tanesi eksik. Ya işte Meryem'in evine gitsene. Oraya gidip direkt patates alıyor veya işte domates alıyor. İşte ya tuz vardı ya yani tuz meselesi. Veya işte hala böyle favela gibi bizde hala şey var. Çıplak ayakla top oynamak var. Benim çocukluğum sürekli bununla geçti abi. Gerçekten bununla geçti yani favela gibi. Ve şöyle bir upuzun bir yol. Şu işte yolun başında 96'lar oynuyor. Şurada işte 98'ler, 2000'ler, 2002'ler, 2003'ler ve hepsi böyle sahalar birleşik. Yani senin burada birileri seni döverse işte abin yan sahadan oradan geliyor. İşte onun abisi varsa da o işte yan sahadan geliyor. Sürekli o mahalle kültürü bugün işte favela dediğimiz favela kültürü hala bizde de gerçekten var bazı kesimlerde ama elit kesimlerde gidince biraz işte İstanbul'un işte şuralar gibi İstanbul, işte Üsküdar gibi daha sakin sessiz işte çocuklar chill öğreniyorlar. Kabilecilik nedir? Eskiden kabilecilik vardı. Hani bugün böyle bazı insanların kafalarında şöyle canlanıyor olabilir. Hala böyle avcı toplayıcı toplumları. Ya bunlar var ama bunlar böyle devlet nezdinde böyle himaye altında alınmış. Bunlar böyle çünkü gerçekten böyle Brezilya'nın ormanlarında kalan veya İndonezya'nın primat döneminde kalan bazı kabileler gibi gerçekten böyle çağ dışı kalan şey var. Kabileler var. Ama bunlar bilerek izole bırakıldı. Çünkü bu çağa ayak uyduramazlar. Hala böyle kelimeler bile gelişmemiş. Hala o yüzden aktivite avcı toplayıcı toplumlar. Ama Afrika'nın bütününde bu var mı? Yok. Bugün sosyal medyada sanki yeni böyle keşfedilen bir kabile varmış. Böyle sürekli böyle farklı bir dilleri var, farklı bir telaffuzları var. Herkes şey diyor işte bu sizin kabile mi? Ya bunları ben bile bilmiyorum yani. Türkiye'de Müslüman kardeşliğini hissedebiliyor musun? Tabii ki de. Bunları en çok böyle hani birileriyle tanıştığın zaman ilk sordukları soru şu. Türkçeyi bilmediğini farz ederek. Where you from? İşte Somali dediğin zaman ya you Muslim? Evet. Diyor. Elhamdülillah. Good. Güzel. We and you brothers. Biz kardeşiz. Bütün Müslümanlar kardeş elhamdülillah diyor. Oradan direkt zaten şeyden görebiliyorsun oradaki sıcaklığı. Oradan direkt hissedebiliyorsun Türkiye'deki Müslüman kardeşliği. Elhamdülillah iyi ki Müslümanım dediğin olay yaşadın mı?
Bu sene mesela benim başıma gelen bir olayı anlatmak istiyorum. Fatih'teydim. Biraz daha gecikmiştim işte trafikten dolayı. Metrobüsteyiz. Kim oruçlu kim oruçlu değil belli değil. Bir tane abi vardı işte tabak vardı. İşte 2 tane üzüm, iki elma, hurmalar falan vardı. Onları böyle şey yapmıştı. Direkt çıkardı ezan okunduğu anda. Ben de hani onun yanındayım. Bana şöyle yapmıştı. You Muslim? Dedim evet abi. Bana işte şöyle direkt açtı bana. Çünkü anlamıştı zaten şuralarımı böyle bembeyazdı. Anlamıştı susuz olduğumu. Şey dedi yani bir şişem var onu yarı yarı içeriz. Sorun olmaz işte olmadı. Zincirlikuyu'da ineriz. Oradan istersen ben sana bir iftar ısmarlarım. Yani o zaman da şey diyorsun. Okey. Yani bu başka hiçbir yerde olamaz. Bir Müslüman olarak insanlığa vermek istediğin mesaj var mı? İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Oku. Çünkü okuyla başlayan bir dinimiz var. Okuyarak dünyayı geliştirelim. Okuyarak dünyayı görelim. Zor zamanlarında sığındığın bir ayet var mı? Hazreti Yusuf'un babası artık bir şey söyleyemedi ve son sözü "Kâle inneme eşku bethi ve huzni ilallah ve a'lemu minallahi ma la ta'lemun." Ayeti benim böyle dar zamanlarında veya zor zamanlarda kullandığım bir ayet. İnneme eşku bethi ve huzni ilallah. Benim hani üzüntülerimi ve şikayetlerimi inneme eşku bethi ve huzni ilallah. Ben Allah'a bildiririm ve Allah'a söylerim. Ve a'lemu minallahi ma la ta'lemun. Yani Allah hakkında sizin bilmediklerinizi de biliyorum. Bize bir sure okur musun? Bismillahirrahmanirrahim. فرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى عنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وزرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. صدق الله العظيم. Necm suresi. Hayalhanem Nijer'de 12.000 tane kurban kesecek. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Nijer dünyanın en fakir ülkelerinden biridir. Oradaki insanlar gerçekten de buna bir ihtiyacı var. Bildiğimiz üzere zaten çok fakir ve uçurumu çok açık olduğu bir ülkedir. Ve inşallah hayırlarınızı görürsünüz orada. Hayalhanem hakkında ne düşünüyorsun? Bir Müslümanın başka bir sosyal medyada da sesi olmalı. Hatta birçok konulara hakim olan doktor Müslüman, işte mühendis bir Müslüman, sporcu bir Müslüman. Ana imajlarından bir tanesidir, ana karikatürlerin bir tanesidir. Kur'an'da da böyle en sevdiğim ayetlerden bir tanesi de şey var. وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. İnsan ancak çalıştığını karşılığını alır. Ve Hayal Hanım gerçekten bunu böyle real hayatta bunu gösteriyor. Çabalayarak göstererek. Allah sizin çabalarınızı boşa çıkartmasın inşallah.